Assalamualaikum teman-teman, kembali lagi di Prolink by Channel. Di tempat kita sekarang ini sudah ada Pacific Norris 2.1 New. Detail speknya apa aja? Check this out. Oke, kita langsung saja lakukan bike check. Ke frame-nya dulu. Alloy frame-nya. Sini ada tulisan Pacific-nya. Sini Norris 2.1. Untuk fork masih high ten steel. Masih besi. Ini ukuran 20 plus kayaknya nih, 451. Banyak ya ndak, dengan rims profile yang lumayan tinggi nih, 4 sentian mungkin ini. Pacific. Ada front blocknya buat naruh tas depan. Handle post alloy. Langsung ke cockpit. Brake set Pacific masih mekanik. Shifter Shimano Altus 8 speed. Handlebar yang lock ringnya 2. Sini ada quick release untuk mengatur nunduk enggaknya handlebar. Brake set yang kiri juga Pacific mekanik. Sudah disc brake 160 mili. Hooknya pakai Joytech, kalipernya mekanik, sama dengan atas Pacific. Lanjut ke group set. Krem pakai Pacific 50T ini. Kalau 50T 52. Rantai 8 speed. RD Tourney TX 8 speed. Sprocket juga 8 speed. Ada quick linknya rantainya. Wheelset belakang sama dengan depan, banyak enda. Rimsnya juga Pacific dengan profil yang sama dengan depan pasti. Rotor juga sama 160 belakang, kalipernya juga sama mekanis. Hooknya Joytech sama. Lanjut seat post pakai 33,9, panjang ini 60 cm. Untuk saddle Pacific. Oke, itu dia teman-teman review singkat dari bike check dari Pacific Norris 2.1. Bagi teman-teman yang pengen meminangnya, nanti saya kasih nomor WA di deskripsi. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.